Wa, Osaro, vbene Osaro, vbene ọ sẹ okpia ẹre, emwi hia ne okhuo gualọ vbe egbe okpia, e ya gu ẹre. Vbọzẹ ne a na miẹn wẹẹ Osaro wa ọdafẹn mwẹ, ẹn? Wa ghe Uyi na, Uyi ya mu ẹvbo bu mẹ over 2 years, ọ ma vbe rre, ọ wa sẹ emwi ẹre emwa na, ẹn? Osaro, kọ, ne I ya sa mẹ guẹ. Kọ. Wa ghe vbene bu uwa mose, a wẹ ọvbokhan mwẹ wa nọ nian. Ya ghọghọ gbe. A ma vbe miẹn ikhuo ne ọ ma vbe ya na dẹ, uyinmwẹ wa vbe gba nẹ. Ah, sorry, sorry, sorry. You way better, you way better. I de mu vberriọ do khian. Ẹ wọrẹ relax do tobọ mwẹ khian. Ẹ move, ẹ move, ẹ ya mu wẹ fi ni, ẹ ya mu wẹ fi obọ. Mudia. Ẹbuwa. Ah, sorry. Owe. Radiant. Uwẹ wẹ ne ọ gọ sunu dẹmọ. Wẹ ya ye ọgọ ruẹ. I ma rẹn, ọ ma te fian na degbe. Ọ wa do a khia mi, khia mi. Ma sọ, uwẹ rọ. Ẹrọ. Come. Ọfọ. Ọfọ. Ọ ma miẹn a do tie ishop mwẹ, vbe ya kie ẹre. Madam, fo mwẹ sokpan wa dede ne ko mwẹ. Emwi wẹ dẹ. Emwi na rhirhi jẹ o. Come on, yeah. Let me go, Akota. Ọ ma, u rere o. Ẹhẹn. Iye, ne Osanobua ya tobọ kan wẹ mwẹ, wa ghi mwẹ, wa enjoy. Iye, rinmwian o, ọ wa rri vbe na. I wa bia te egbe ifa, u vbe ma miẹn ọnrẹn to wẹ mwẹ khian. Ne ke tọtọ rhie obọ kan mwẹ. Ah, iye, I wa enjoy. Ne obọ ghe ku wẹ. Ọtiẹn ọdafẹn mwẹ, ẹ i mẹ wa love na. Okay, wa ghe na. I khian te call Osaro ne I do tama ẹn wẹẹ I miss ẹre. I do tama ẹn wẹẹ I miss ẹre. Vbe a ya tae? Or I do tama ẹn wẹẹ dekun ne ọ ye. Ya te wẹ ne I tie ẹre, but sokpan I khian te tie ẹre. Vbe I tama ẹn? Gosh, this is foolishness. Uwa vbọ vbe khin na? Ha? Ye. Emwi rhọkpa. Iya. A wẹ ma mu nian wẹ emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ẹbuwa. Ma ye. Ẹ o. Orhunmwu yẹn khin vbe owa na. Ha? Ẹ o. Orhunmwu yẹn khin vbe owa na, wẹ mẹ ma ghi yẹn vbene u ye. You are not happy. De emwi rọ nọ worry wẹ, gu mwẹ tama mwẹ. Ye, emwi rhọkpa, emwi rhọkpa, ọ mwẹ must tama wẹ na, emwi rhọkpa, I'm okay, I'm fine. Ọ ma do kha vberriọ. A wa ẹko tie wẹ kẹ ne u dia dee. Ah, ọnii, a wa gba guan vbe na so. Ọ ma, Osa wẹ sẹ. I khian sẹ odẹ ovbi church man nọ biẹ. I khian ya tuọ mẹ mu. Ah, iye Destiny. A problem rọ, mẹ a vbe gualọ ẹghẹ vbe ya tuọ. Ọ̀hún, Ẹbuwa. Ma. Ikere. Just go. Ikere. Ikere. Wa rre good mood vbene uwa ye na, ya wa kpa na. Okay, wẹ vbene ya rre do vba wẹ ban, I ma ho ni do vba wẹ vberriọ. Ẹ ti mẹ gie na. Irẹn ugiẹ, sokpan ẹmwẹ ni do ya vba wẹ ba, ogiẹ ne u giẹ na, ọ ma, ogiẹ ne ọ suẹn otọ ẹko. Ya, ọ suẹn otọ ẹko yi. Ọ ma, ya rere rre ma. Ọ ma na, just take care of yourself for me. I love you, okay? I love you too, baby. All right. Yeah. Come here. Bye bye. Dey have a... Tọmọ mọ mẹ o. Ikpẹ. All right, ma. Ah, let it keep on now. I can't keep it. Miss Osaro, I can't pretend over this. Let me just call him. Wait here. Hello? Hello? Ẹbuwa? Ọ ye si? I rre store. I rre store. Oh, uwa ne uwa check on me. I'm fine. Well, we hope you are good. I dey okay, I'm fine. Emwi rhọkpa, ah ah. Ẹ worry, mẹ ya de guẹ. Ẹ ya de guẹ. All right now. Bye. Ọna ne Ẹbuwa na wa check on imẹ na. Ya ye ne emwi na do, emwi ne ekhọe mẹ tama mwẹ. Ọ ma. Hello? Ade, muẹre, ya gba ọghẹ, muẹre. Chi, orhiọn mwẹ sotọ nẹ, te wa ru baba na. Wow. We are talking. Ọna ghi ye, ọ ra ẹko mu ọghẹ nẹ, ma ẹko manage ọna. Ọmọ, vbene wa miẹn esuya ne uwa fresh vbe nian na. Erha suya nọ. Ọ kpe shop mwẹ, ẹ, ovbi ọsa na ẹko hin vba. Ah. Kpe shop wẹ. Ah. Ọna wa enjoy the shop ẹdẹdẹgbe, wẹ ọkpa. I ma like suya. Ya gha dẹ guẹ. Ẹi na ne ma like suya. Ah, ọma, anytime you wa rre store, ya rhie igho ne ọ yan dẹ guẹ. Ẹ wo vbe rhie igho mẹ ni ya dẹ guẹ. Manage ne ọ rhie igho gu mẹ na. Ya ko ya di wa ko dẹ guẹ. Wẹ sẹ. Ami baba. Wẹ sẹ. Ẹriọ ni, okpia rriọ ni, okhuo rriọ ni. Eh? Okhuo rriọ, okpia ni. Ọ ka vbe ya rhie ẹre inu nẹ na. Ma dagba gha re. Dagba gha re. Ifian. Eh, ọrọ mọ nu nẹ? Iye mẹ dagba rriọ. Eh, fian wa na. Ne fian wa. Eh. Mẹ ne kere wa vbe rẹ. Ọ de nẹ? Wa rẹ. Ọna mẹ wa ere. Ẹ wa. Ọ de rẹ. Ọna khuẹ rubbish na. Ọna tie mwẹ ba na. De emwi ne ọ khian ta? Ẹmwẹ emwi ne ọ khian ta? Ẹn, I love you. U rhie evbare nia, u ye mwẹ gua. Ọ fo ne ọ ta, u ku igho, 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 ọ ta. Iye mwẹ mwẹ vbe owa rọnmwẹ ogbe mwẹ, ẹ i ghe mwẹ. Rubbish. Buwa. Ye. Ọdafẹn wẹ irẹn tie wẹ sisi ọnsian a dee na, wẹ ma mu fo yi. Gele. Eh. Wa tota fua odọ ni mu fo fua. Ene fo wa re silent. Ẹ wa tie mwẹ. Bẹ, wa tie vbe dian rre ni. Ah. Eh? Hello? Ide, ma wẹ wa rrie parlour mwa, de ne I mu phone ọghomwẹ nẹ. My love. Sir? Emwi rhọkpa, phone mwẹ, I wa mu ye silent, mẹ egbe. Ọ ye ẹse. Ọ ma, I dey okay, wẹ vbe ro? I ye vbe ẹmwẹ. Igho ye gue mwẹ. Emwi rhọkpa. Wẹ ma ye unu vbe na? Ọ ma na, I ya tie wẹ kevbe. All right, take care of yourself. All right, later. Bye bye. Let me move phone you. Okay. Hello, Baba. Dọmọ. Ẹhẹn. Kọ mwẹ. Osanobua gu ẹre, enikaro gu ẹre, Osaẹtin wẹ ma. Kọ, ẹwaẹn waẹn o. Bye bye. Imẹ miẹn uwu owa odẹ. Wọ khin? I ma tama. I tama wẹ ẹmwẹ ọvbehe ne ọ khian nọ mwẹ, ọ gha tie vbene a miẹn wẹ emwi agbọn rrọọ ne unu, u rhie evbare nẹ, u ye mwẹ igho. Ne ọ sọnnọ mwẹ, ẹmwẹ emwi ne ọ tama ọmwa. Ọ ma, Osaro, ẹ rre egbe Osaro rre. Emwi ne ọ wa sunu, ẹ wa mudia ke Osaro nẹ, ne ọ rre, I ke ya lovbiẹ, I ye la owa, ne I wa mudia ke Osaro. Da ya wa vbe miẹn eba na, orhiọn mwẹ ya, egbe mwẹ ya vbe rrie otọ. Buwa, Jerry, la mwẹ ẹgogo na, I ma miẹn vbene ọ ghi wẹ. Gu mwẹ. Ọria. I ma gu mwẹ khuiẹ, dọfọn mu gu mwẹ dẹrriọ. Erha ukọ vbe na te vbe na emwi ne ọ la re. Ọ ma te la ọna. Zẹ wo. Ma wo. Wẹ sa mọ. Ẹ, kọkpa ya viẹ eva re. Ehe. Gbede gbede ba. Eo. Avbe ava. Oye. Kọ mi. Yes, ma. Buwa. Ma. Wẹ ni church ye? Ẹ wo ma sọ, ye de ye ti. Ijo bẹ ni. Ọma, wa wẹ ne u le evbare ni wa Osaro ye ma. Problem yo. Kọ mi. Wẹ ko rere. Ma. Iyo. Ẹko. No. Buwa. Oh. Ah. Sarah. Ayo, iye mwẹ vbe rrie church nẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne I ya la owa na sọn, gele wu mwẹ ne uwa tama mwẹ ovbi na. Ọna. Bu, Sarah. Vbọzẹ ne uwẹ ma na rhirhi la owa nẹ? Irẹn wẹ, normally 6 or 6:30 ọ ya close. But sokpan na ya la owa around 8:30. I rhie emwi nọkhua gha nọ. Ọ si ima ọkpa ne ọ ke ẹvbo ebo rre, ọ na wa dẹlẹ ayọn ni ma wa. Before you know it, ọ wẹ na gualọ ẹki na rhie isi wu. Ma i zẹ wa wọn, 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 imẹ gha ye obọ gua ne owa, gha ye obọ gua ne owa dee. Ne imẹ te sẹ owa na dee ne ovbi. Sure. Ọ ma sure wẹ girlfriend wẹ, wẹ gha rrie vbe nodẹ. O wa rrie girlfriend mwẹ wa wan ayọn vberriọ nẹ. Ya rrie girlfriend wa vbe tama wẹ wẹ, ya miẹn girl mwẹ nia. Erriọ wa sẹ. Iyọn khẹke ne ọ do a miẹn mẹ, hemọ ya miẹn. Vbene uwa ta na, ghẹ, Osaro, I wa tama ruẹ. Ẹi, wẹ bu miẹn wẹ wẹ u kpa ye owa na rre, ya miẹn girl ọkpa. I khian take it lightly with you. Yeah. Anyway, iye wẹ ne I lele ma eva khian re. Vbe ya mu ya ye. Okay. Ma. Ọma. Mẹ ma understand that we ku ne ẹbu wa gu mẹ ku na. Ah ah. Ọ vbe khama mwẹ ne irẹn ya miẹn girlfriend mwẹ. Hey. Vbe ẹvbo ne ọ na mwẹ ọtẹn mwẹ ghi ka bọ wẹ mwẹ ọtẹn mwẹ gbe. Mẹ Gbe okhuo vbene na, I wa ghọnmwẹ. Ye, erha, u tie mwẹ. Tota. Owa. Uwẹ vbe ọ gbẹrẹ ukpeva nẹ, a kpe ha vbe ye na, ne ima ru ke aro owa na. Rhie yin uwa rhie ba ẹre, ẹmwata ta. Ẹmwata nọ ye. Ebowa, u fi werriẹ, u fi werriẹ vbe mẹ rhie uka ye, ne ima ya mu igho ye ọmọ gha dee. U ghi wa fi werriẹ. Iye, odẹ ẹmwẹ ne uwẹ wa ta na na, ọ ma vẹ mẹ. Owa nọ mwẹ. Owa. Iye. Amẹ da mwẹ. A ghe ma o, ne ẹmwẹ ne I tama ke na la wẹ. Owa. Iye. Wẹ vbene uwa na ka ye. Han? Iye. A la ghe edian ẹbọ owa. A la ghe obọ nọkpa ẹbọ owa. Mẹ tobọ imẹ ye, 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 mẹ i kue ye rre owa eso ghẹ a mu mu khin. I gha ru ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ne okhuo ẹvbo khin. U fi werriẹ vbe mwẹ, ẹfe mwẹ, vbọ sunu? Emwi rhọkpa i sunu. Lahọ, de te u gualọ igho, ọmwa ma guẹ ne ovbi mwẹ, u vbe guan, ya gu ovbi mwẹ guan, emwikemwi ne u rhirhi gualọ. Iye o, ẹo, ẹ i ti gualọ igho, ye vbene ima ru wẹ guan na. Account mẹ, more than 500,000, ọ rre uwẹ ẹre. Ẹ i igho gualọ, ẹ i evbare gualọ, ọ re ukpọn gualọ. I dey okay, dey okay ye. Akpọnmwẹ Osanobua. Dey okay. Levba ni vbe kha ghi ma hia. Kakabọ. Ma vbe ọ ghi sunu, u fi ọ werriẹ, uwa fi werriẹ, uwa. U fi werriẹ vbe ima unu fe mwẹ. Iwẹ mwẹ wẹ gbe ẹbọ owa. Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. I dey okay. I dey okay ye. Do dey okay. Oghọghọ hia fẹfẹfẹ ne ọ rhie ka ru ọdiọn, ẹghẹ ne ima na mu igho ye uwu, ehia ghi ru ẹbọ owa. Ehia vbo? Wẹ sunu, mu wẹ emwi ra? Ẹo, I ma ru emwi rhọkpa. Owa na ma ghi dey comfortable na. Ah, I'm comfortable. Ebi o, ye, emwi rhọkpa ru mwẹ. Emwi rhọkpa ru mwẹ, ighọghọ, ighọghọ ye, ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ighọghọ, emwi rhọkpa ru mwẹ, I dey okay. Ye ighọghọ, la owo. La o, ẹsẹ vbe a re, la owo, ọmọ imẹ la owo. Owo na ta na, eh? A te emwa agbọn, te emwi ne ọ da mwẹ, ọ te emwi igho, te emwi ukpọn, te emwi evbare. Eh? Egbe wọọ mwẹ nẹ, egbe wọọ mwẹ nẹ vbene I rre emwa na na. Ya ladian ba ni ya ru emwi dan, iran do gha tama wẹ okhuo dan ẹ i khin, ẹbọ owa ọmwa dan nọ, ẹbọ owa ọmwa dan nọ. Egbe wọọ mwẹ nẹ. Iye. Ye, ẹ i viẹ, oghọghọ ni ne u gualọ, I gha rhie nuẹn. I khian rọnmwẹ uwẹ ye. Emwi rhọkpa i vbe rrọọ ne I khian ya mwẹ ya rọnmwẹ uwẹ. I khian rọnmwẹ sẹ ota. Wọn ye. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Jesu, wẹ sẹ. Ghẹ emwi ya ru na wẹ, ọ na expect mẹ, ọ zẹ wu, ẹ na kpokpo avbe etẹn, ẹ do mu mwẹ fi problem. Ẹmwata. Saro. Te ẹmwata ma. Ya ye, te ẹmwata, I mose. U mose o, kakabọ. Oshọ. Kakabọ. Okay, Saro, mudia nọ, mẹ a nọ wẹ kpa. Mẹ ma he sẹ ne okpia ne ọ rre ẹvbo ebo de ticket do ya rrie Nigeria. Ghẹ, usọ gberra, wẹ sẹ ne a ye igho ghe vbe cinema, wẹ wa sẹ ne a ye igho, uwẹ ye emwi iran ni mu Nollywood movie. Ẹmwata. Kakabọ nẹ. Sokpan wẹ sẹ ọna nọ ma vbe ọta nẹ. Emwi rhọkpa. Ọvbene ẹmwata. Mose, uwẹ ye ivbi ne izọmọ kọ, a wo da ọghe uwẹ na gba, emwi hia na ya koko ruẹ. Ee, wẹ emwi zọzẹ. Emwi zọzẹ, wẹ. Saro. Saro, nọ nia hin. Iwẹ emwi rhọkpa. Ọ ma do kha vberriọ, sokpan ya do la owa, ne ọ vbe ye rre owa, and ọ wẹ iran vbe rhie ọghọ tie irẹn, ne a gbe sẹ uzọla eva. So, ma i vbe ọkpa ẹkan, ọ rre owa. Ọ ma, problem rrọọ, mẹ rre owa. So this time, I hope I have a room. Of course. Ọ ma na, later. Oh, yes. Okay. Agbọn mwẹ ye na. Okhuo wa rrọọ, ẹ vbe miẹn okpia do vbe ke. I vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe ye obọ vbe tọn mwẹ, ọ vbe ye obọ kan mwẹ, I vbe feel na miẹn wẹ okhuo vbe khin. Come here. Mose, can you wait? I don't understand at all. Understand. Hello, honey. Honey? Sir? Oh, yes, sir. Odọ vbe vbọ? Ẹmwẹ rhọkpa, ọni gha ghọghọ ẹgue, ọ te mwẹ emwi ne I ho ni nọ, emwi ne I ho ni nọ wẹ. Ẹ i igho, ẹ i igho, ẹ i igho, ẹ i ma need igho, ẹ i igho. Ọni, u te tama mwẹ wẹ u miẹn document nẹ. Ẹhẹn. Okay, since u miẹn document nẹ, vbọzẹ ne uwẹ ma na die Nigeria ne u vbe do miẹn mwẹ? A vbe miẹn 2 weeks, a vbe miẹn 3 weeks, a vbe miẹn 1 week, at least 1 week. Uwa vbe ya dee, a vbe do miẹn egbe, a vbe miẹn egbe awa o. I vbe miẹn ruẹ, I vbe feel ruẹ as a woman. Ọna ẹwu rre, eh? Ọna ẹwu rre. I can't continue like this. I need you for God's sake. Ọni ghẹ, ẹ misunderstand mwẹ, wẹ ma understand. As in, uwẹ ẹghẹ okhuo khin. Okhuo khin. You don't expect me to be like this. Erha imẹ khian ma wa ye. U vbe rre, u vbe do miẹn mwẹ. For years, 3 years ọ wa gba na. Ọ ma easy now. Wa call me back. Manager wẹ tie wẹ. Honey, this is not fair o. It's not fair. Eh? Wẹ vbe tobọ wẹ vbe mu ukpa mu wẹ rre ghẹ, mẹ vbe try nẹ now. Eh? I vbe try. Ọ ma, irẹn mwẹ ne u ta. Irẹn problem rrọọ. All right. Later. call, video call, video call, video call, video call. Eh? Video call, ọ khian wo totọ. Eh? Video call khian wo totọ. E face mẹ ọkpa, a bẹghe vbe nene video call. Ototọ I gha tọlọ mwẹ, de mẹ hin wẹ video call. Eh? Egbe mwẹ yin na na, egbe mwẹ ya o mẹ di, di, di. Ah. Wẹ ghẹ na, wẹ ghẹ do rre shop, wẹ ọrọ wẹ call me nẹ. All right, okay. Hey, our wife. Saro. Saro, what you are wicked today, man? Eh? We are wicked. Yes, you are so wicked. Yeah. De nọ enu, ọra de nọ enu ma o, eh? Throughout last night, u mẹ dey bother, eh? Ne u vbe do ya check mwẹ, de I dey okay o, de emwi rhọkpa sunu da mwẹ o, u ma vbe bother egbe, u na wa rhie fan, vbene u na rẹn wẹ iye rre owa. Ẹzẹdẹ gui, my love. Orhiọn mwẹ ma vbe winna ghe odọ ni. Ẹgui. Lahọ. Okay, wẹ mudia nene imẹ ne ọ wo takpa. Ọ na gha re girlfriend wẹ, ẹ i mẹ hin. Vbe a wa ba dọ imẹ vberriọ ni? Eh? U vbe zẹ yọ, u vbe check wẹ a ni vbe ya ghẹ o, dọ vbiẹ ẹse o, dọ ma vbiẹ ẹse. I love you, dear. Ẹhẹn, Jude. Ẹ na imẹ vbe shop na imẹ ọnrẹn. Unu wẹ gualọ. Okay, ọ ma, I wa dee. Give me 15 minutes. I ya sẹ baba wa. Lahọ. Our wife, lahọ. You wan dey get freshen up, ọ ma rre shop mwẹ khẹ mwẹ. I gha rre ma do ta ẹse. I dee. So, Osaro na, irẹn wa avoid me na. So, Osaro avoid me ra, de nọ na hin na. Irẹn wọ love me. I'm going to get him. Oh, Lord. Vbọ khin nọ wẹ? Gba, ọ ma ta. Si amẹ. Ẹ ru a ye dẹrọ ke do gie ọmwẹ. A i ghẹ mwẹ ọkpa. Ẹ mwẹ ọkpa, ẹ mwẹ ọkpa, ẹ mwẹ ọkpa. Dey okay. A tu wẹ ne ọ da fọn bẹ. Momo ma ye. Ukpo mẹ vbe khin nian yẹn. Ọdafẹn wẹ kue tie wẹ. Ọ tie almost every day. Ọ wa tie, ọ tie, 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 ọ tie nẹ. Even ovbi na sef ne kevbe a dee ma wẹ vbe video call. Ọ tie ye, ẹmwẹ ni gbe o. Egbe rhan o. Egbe rhan o. Ọ ma do kha vbe. Mama, aye, e dey fridge. E dey fridge. E freezer, abi ma sa? E freezer. Nene a mu a viọ emwi ne ọ ya na gbe yi. Na ni ma ya ghe. Ya wẹ ne Osaro wa rrie owa ba na, ne iran gbe ẹre. Okay, ne I sẹ evba ne ọ gha refuse mwẹ o, ne ọ tama mwẹ wẹ irẹn ma need mwẹ o. Ọni emwi khuẹ? No, that's a big disgrace for me. So na, te wa need okpia vbe asọn na. Need okpia, I vbe ya sẹ na, I vbe try best mwẹ sẹ na. After many years, ah, ọ ma easy. Baby, I want me. I need someone. Ah, Mama, you hear me? How? What to do? Imina nọ, imina. Iran wa khuọnmwi yan mwẹ imina. Iran gbe mwẹ wa. Iran gbe mwẹ wa. Ewo, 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 ewo. Wa gu mwẹ kpalọ vbe emwa na. Wa gu mwẹ kpalọ vbe, wa gu mwẹ kpalọ vbe. Ọmọ, wẹ lele na mẹ gu wẹ rre mwa. Wẹ la wẹ bed. Gu wẹ rre mwa. Ewo, mo kpẹ ti lo vbe vberriọ. Ewo, mu mwẹ. Damishi, damishi. Ọmọ, ọmọ, wẹ gia gbalọ vbe nẹ. Wẹ gia gbalọ. Gbalọ vbe kevbe. Gia gbalọ.